Taon lebih beleq pahale sunah dait wajib endah adalah saur utang saq ndeqman dateng timpun. Girang berutang? Hah? Girang berutang? Demen berutang? Ya, kediri tu ketua. Sengaq ie tatirup silaq, araq di antare tiang pelungguh kelae merup ndeq muah berutang? Wah, nyaur laguq. Silaq mule ie entan irup. Laguq bedoen aturan sehingga dalam Al-Quran dijelaskan mengatakan, "Fa iza tadayantum bidainin ila ajalim musamma faktubuhu." Aturan hutang piutang, no, kejelasan dalam Al-Quran. Mare si tiang be timat maraq niki pakaian bedoe utang masih ne. Mule yen tat irup silaq, laguq mudah-mudahan saq ndeq beleq siq utang bae nggih. Ampure, ya. Ku tiang pelungguh saq leq niki, kire-kire mbe demenan berutang kance nyaur? Hah? Mbe demenan berutang kance nyaur? Demenan berutang? Padet menujaq deh. Nggih, laguq marai si tiang saq baruq, apabile gaweq saq teparan hutang piutang tersebut dalam Al-Quran, mun bau jaq piaqan batas waktu. Piaqan tempo. Contoh umpame, inaq kake Icuk berutang. Araq ren inaq Icuk? Mbe inaq Icuk? Oh, borong menu, maaf, maaf inaq kake. Ndeq ke kadu aram, maaf. Mare memparan diem tesindir bedoe utang deh. Umpame inaq kake Imuk singgaq kepeng. Araq ren inaq Imuk laguq? Araq. Pacuan teh. Oh, ai menu kadu, inaq kangkung jande araq wandi. Araq? Ndeq araq. Inaq kangkung singgaq kepeng. Oh, yaq singgaq kepeng dalam tempo 2 minggu atau 3 minggu lah. Mun wah nyampe 3 minggu, wajib lalo tesaur, mauq pahale. Karena hutang piutang ladang mauq pahale masih. Laguq manekale ndeqman nyampe bates saq 3 minggu baruq, tesunahan, sanget teanjuran lalo saur juluan saq ndeqman dateng timpun, maka niki pun merupakan tempat pahala sunnah yang jauh lebih besar daripada salam muduq kance hutang piutang. Salam saq baruq. Tiang pelungguh mungkin sebagian araq saq menjawab dengan mengatakan, "Waalaikumsalam," araq saq bejawab kene, "Waalaikum." Araq beden kire-kire? Napi beden? Angkaq mus doang. Lamun mus bocong tendi. Lamun kene waalaikumsalam ndeq bocong ye. Ye tao beden. Nah, secara aturan Arabnya dibahas oleh salah satu guru tiang, namanya Tuan Guru Syahri Ramadan, hafizahullahu taala, atalallahu umrahu fi sihatin wa afiyah. Amin. Basen beliau, saq aran salam adalah salah sopoq caret saling doean. Lamun tiang pelungguh mengatakan, "Assalamualaikum," mudahan tekican mauq keselamatan. Lamun bejawab kene, "Waalaikumsalam," caren teartian basen beliau adalah, mudahan pelungguh endah tekican keselamatan. Laguq manekale bejawab kene, "Waalaikumsalam," basen beliau, unin teartian adalah, aneh lamun side jaq, mudahan saq sekedar-kedar selamet wah aneh. Araq bede nape ndeq? Mbe saq kenaq jarin? Ah, mangkin dipraktikan sambil debocong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat, walladzi waffaqa man syaa min ibadihi li ada'i afdalit ta'at, waqtisabi akmalis sa'adat. Asyhadu an la ilaha illallah al-muttasifu bi jami'il kamalat, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul makhluqat, salatan wa salaman daimaini ma damatil ardu was samawat. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد. Sama-sama kita hormati dan muliakan pimpinan Majelis Ibadur Rahman, Akhinal Karim, Kakanda Al-Mukarram Al-Ustaz Nasrullah, S.Pd.I. Kita doakan beliau mudah-mudahan senantiasa beliau yang melanjutkan majelis niki mudah-mudahan diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Kemudian, tak lupa pula guru kita semua, Ayahanda almarhum Ayahanda Tuan Guru Haji Ahmad Rifai, yang beberapa tahun yang silam, pira tahun wah bilinan beliau? Setahun, 1 tahun yang silam, beliau meninggalkan kita semua di atas dunia ini. Tapi beliau senantiasa juga satu sisi adalah meninggalkan kita tempat atau majelis yang sangat bagus niki. Mudah-mudahanlah majelis yang beliau bangun dari sejak awal, mudah-mudahan pahalanya selalu mengalir kepada beliau. Amin ya Rabbal Alamin. Tiang hormati dani-dani para pengelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatiz, ustazat, tulab, talibat, singkatnya hadirin, hadirat jamaah pengajian yang mudah-mudahanlah langkah kaki tiang pelungguh menuju tempat niki dicatat sebagai tambahan amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Pertama, sebagai hamba Allah, mari kita bersyukur dengan sama-sama mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tiang pelungguh sampai mangkin masih tekican sehat walafiat. Alhamdulillah. Sehat selapuq. Ngoneq ndeq wah bedait tidak, nia. Sampun kehadir laeq apa ndeq? Ha, nggih, mungkin mangkin ya lueq jamaah hadir niki, masyaallah. Niki menunjukkan keikhlasan. Mudah-mudahanlah beliau senantiasa selalu dalam keadaan sehat walafiat untuk meneruskan perjuangan niki. Amin ya Rabbal Alamin. Tiang pelungguh sampai mangkin sehat walafiat. Mangkin, ya Allah, terkhusus bulan-bulan sawi, si penoq keluarge sakit, bahkan si penoq keluarge meninggal dunia. Sampai mangkin tiang di rumah. Mangkin niki doang, due dengan ninggal. Baruq sebelum tujuq niki betukaq, mangkin oleh-oleh niki masih betukaq. Angkaq bareh mudahan saq si, lihat kondisi tiang, kalau sempat untuk solat jaq, et bareng-bareng, tapi kalau ndaq jaq mungkin tiang izin, sokoh ngatur leman mangkin tiang. Nikilah memang ruan kehidupan. Searan kehidupan, kehidupan tiang pelungguh mangkin niki berembe-rembe ke sugih te, berembe-rembe ke alim te, berembe-rembe ke belo umur, pada akhirnya nanti pun kita pasti akan meninggal dunia. Ya, de mate kira-kira? Melet mate? Ndeq. Ya Allah. Melet, ndeq melet laguq ya doang silaq. Mudah-mudahan mauq bedait kance bulan puase nggih. Sengaq saq napi niki basen ulama, "Min alamati sa'adatil mar'i an yusta'malahullahu ta'ala fi awqatin fadilah bil a'malil fadilah." Termasuk ciri tande sopoq dengan niki tercatat sebagai orang yang bahagia adalah dengan niki yang diberikan kesempatan, peluang untuk dapat berjumpa dengan waktu yang memiliki kelebihan, kemudian dia isi dengan melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu. Mbe contoh bulan puase saq uiq. Puase, bulan puase termasuk auqatin fadilah, memiliki waktu yang memiliki kelebihan. Tiang pelungguh isi dia dengan berpuasa, isi dengan bersedekah, kemudian tiang pelungguh isi dengan solat tarawih dan lain sebagainya, maka insya Allah niki merupakan tanda-tanda kita akan termasuk orang yang bahagia. Lancar puase muiq? Bulan puase sawi, lancar puase? Ndeq mancet-mancet? Ndeq. Lancar terawih? Terawih lancar? Ndeq mancet siq corona? Mbe taoqm terawih? Oh, to bale, paran jaq masjid tu. Masjid endah? Alhamdulillah. Kemudahan malik mauq terawih lemaq nggih. Ya Allah, mauq puase, puase lancar, tiang pelungguh, terawih melancar, buke melancar nenda? Lancar buke. Kire-kire tiang pelungguh saq leq Tibu sisoq, mbe lancaran terawih kance buke muiq? Hah? Mbe lancaran buke kance terawih? Lancaran buke padet menujang. Artinya apa? Lamun lancar buke berarti lancar, ye kenang, dan puasa dan berbuka itu sendiri merupakan termasuk ibadah kepada Allah Subhanahu. Kemudah-mudahan malik ya, mauq bae bedait kance bulan puase, bulan puase, bulan puase, sehingga nanti kita semua mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan sama-sama mengucapkan, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina." Solawat niki sering tiang pelungguh bace, baik di dalam solat maupun di luar solat. Mbe ruen, ini tiang pelungguh de bace solawat piran selesit gaweq sembahyang fardu nggih. Leq masjid bace solawat. Atau bahkan nyangket saq jauq jenazah andang kubur, ini bace solawat. Atau napi mut bace leq niki Tibu solawat nggih? Solawat sambi. Allahumma salli. Allahumma salli ala Muhammad. Ite masih leq Lokon. Lokon lekan ke tiang wikan maran Lokon. Lokon wikan. Niki timuq Mekah aran Lokon nggih. Ampure, nyangken tiang pelungguh de, jauq jenazah maupun selesit sembahyang kereng de bace solawat saq baruq. Laguq lamun bau, care nteq bacen adalah nenten yaq kene iya. Tiang pelungguh sebagian ada mengatakan, "Ya Rabbi," ada mengatakan, "Iya Rabbi." Araq saq nyentek, araq saq ndeq. Mungkin girang mancing jage mu, iya base ndeq terus. Kenapa? Karena dapat merubah makna. Saq aran bahasa Arab, beda doang bacean sekediq, terkadang niki bisa merubah makna. Maka bacaan yang pas di selawat yang tadi niki adalah, "Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim." Nenten kene iya. Yang benar adalah ya Rabbi. Karena peraturan bahasa Arab, bije jari saq belajar nahu saraf, ya niki teparan aran ya harfun nida. Huruf ya yang dipakai untuk memanggil, bukan iya. Lamun iya niki jari petihe taon kan? Iyyaka na'budu wa iyya. Napi saq kena jari? Ya Rabbi. Coba bareng-bareng mangkin. Allahumma salli. Ya Rabbi salli. Atau nyangket bace kunut. Tiang pelungguh kunut subuh, ini bace selawat? Bace ndeq pendeq? Bace, karena isin kunut niki telu. Pertame doe, kedue sanak, ketelun adalah selawat. Mbe ukuran doe eleq kunut leman lapas Allahummahdina lamun penoq kancen te, Allahummahdini lamun mesaq-mesaq te. Tiang pelungguh jari imam, Allahummahdina fiman hadait, sampai lapas sebelum fa innaka taqdi, niki teparan aran doa. Sehingge lamun imam bace Allahummahdina sampai lapas sebelum fa innaka taqdi, maka makmum sangat dianjurkan untuk mengatakan amin. Napi? Laguq lamun fa innaka taqdi ojok atasan sekediq sebelum solawat, nenten tiang pelungguh saq jari makmum yaq kene amin. Kembeq? Karena itu isinya bukan doa, tapi itu disebut dengan sanaun. Napi kenen sana? Pujian kepada Allah Subhanahu. Sekali lagi, leman Allahummahdina sampai lapas sebelum fa innaka taqdi, niki isinya adalah doa. Tatkala dibaca oleh imam, maka makmum mengatakan amin. Laguq fa innaka taqdi ojok atas sekediq sebelum tiang pelungguh membaca solawat, niki dinamakan dengan sana. Bukan doa, sehingga tatkala imam membaca fa innaka taqdi, pelungguh saq jari makmum endah milu bace fa innaka taqdi. Bukan mengatakan amin. Kan napi yat aminan? Kenapa? Karena bukan doa. Isi dari fa innaka taqdi itu adalah sana, pujian kepada Allah Subhanahu. Selesai doa, selesai sana atau pujian, barulah tiang pelungguh biasanya membaca solawat. Atau mungkin araq saq bace laun napi unit biasa sebelum, setelah fa innaka taqdi. Allahummaksyif anna minal bala. Ini dibaca kan? Boleh. Tidak dibaca juga ndak apa-apa. Sah kunut itu sekalipun dibaca saq baruq. Bacaan sangat bagus, tidak dibaca pun solat kita sah. Kunutnya sah, yang penting di akhirnya nanti tambah dengan pembacaan solawat. Solawat sambil, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadinin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik atau wa baraka, wa sallim atau wa sallama. Hah? Aneh. Napi bahasa Nabi Sayyidina Muhammad. Bau ndeq solawat ummi ndeq tebace baun. Umpame tiang pelungguh mengatakan, "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama ajmain." Kembeq kene wa baraka, ndeq kene wa barik. Kembeq kene wa sallama, ndeq kene wa sallim. Sengaq siq awal oneq mengatakan wa salla. Sekali lagi, solawat niki endang awalan. Eleq napi aran berzanji. Napi unin leq berzanji jaq? Al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallimu wa yubarik alaih. Kembeq kene yusallim, kembeq kene yubarik, sengaq saq awal oneq kene yusalli. Fi'il mudhari' istilahan. Mangkin lamun awal kene wa salla, wa sallallahu ala sayyidina, maka di akhirnya nanti mengatakan wa baraka wa sallama. Laguq lamun awal tiang pelungguh mengatakan Allahumma sholli unin awal tejaq, baruq eleq akhir kene wa barik wa sallim. Istilah bahasa Arab andin sesuai fi'il madi kance fi'il madi, mudhari' matup juk fi'il mudhari', fi'il amr ngikut kepada fi'il amr. Niki jaq istilah bije jari saq belajar bahasa Arab, laguq mangkin lamun bau, tatkale tiang pelungguh mengatakan wa sallallahu, shalla awalana, maka di akhirnya nanti usahakan mengatakan wa baraka wa sallama. Ie mut bace nyangket jauq jenazah, kanggo nape ndeq? kanggon. Lamun tiaq bait hukum pekihne, saq paling bagus, saq paling afdol care jauq jenazah adalah as-sukutu. Napi kenen sukut? Tedoq. Nyangket jauq jenazah niki cep tedoq. Tiang pelungguh meleq tibu sisoq, nyangket jauq jenazah kancen pire bejauq biase? Pire? Embe andang ulun? Julu muri, kebalik kebelah menun. Lamun bau, koloq nandang julu sidaq. Laguq, mari siq tiang saq baruq, kancen pire biase jauq jenazah? Empat. Baluq inin? Enem inin? Nah, kenaq doang niki. Angkaq alhamdulillah, lamun tiang pelungguh saq genem ngaji maraq niki jaq sesuai wah entan tesilaq. Memang nikilah yang disebut dalam pekih. Care tejauq mayit, niki tiang pelungguh de. Berembe entan boleh tiang pelungguh membawa mayit niki dengan cara tarbi'. Napi kenen tarbi'? An yahmilahu arba'atu nafarin wa likulli wahidin biruknin. Kanggo jauq mayit dengan cara tarbi'. Napi kenen tarbi'? An yahmilahu arba'atu nafarin, jenazah niki tejauq isiq empat dengan, wa likulli wahidin biruknin, dan masing-masing berada di bucu. Kan napi aran niki? Keranda nggih. Kan empat, berarti to julu due, to muri due. Berembe lamun ndeq kasaqan kancen empat, fasittatun, kanggo jauq kancen tenem. Julu due, tengaq due, muri enem. Berembe lamun ndeq kasaqan kancen enem, kembe nu mokoh dengan mate. Contoh kire-kire, laguq mangkin mbe penoqan dengan mokoh kance dengan kurus mate? Hah? Saq kurus doang. Oh, saq kurus bejawab kene mokoh, saq mokoh bejawab kene kurus ruen. Laguq jelas et mate doang silaq. Laguq secare hukum mut ndeq kawaqn kancet empat, kancet enem, mut ndeq kawaqn kancet enem, baun kancet baluq, samaniyah atau aksar min hadza. Lebih daripada itu mut ndeq kasaqan, bahkan terkadang tiang pelungguh pirengan, kalau para alim ulama yang meninggal seakan-akan jenazahnya berjalan di tangan umat manusia. Ndeq setopong, jalan jamaq ruen, ya, maraq niki. Laguq tiang pelungguh saq maraq biase tetep kadu saq baruq. Bace solawat. Lamun tiaq bait saq lebih afdal dalam kitab Taqriratus Sadidah taun tejelasan, lamun bau nyangket jauq jenazah saq paling afdal adalah as-sukutu, diam. Tedoq, ponggoq mayit, tedoq haq berembe laguq, mutafakkiran bil mauti wa mutafakkiran ma ba'dal maut. Diam sambil berpikir tentang kematian dan berpikir apa kejadian setelah kematian. Laguq lamun ndeq tao tedoq, mungkin sulit tete. Sulit tiniq tedoq nyangket jauq jenazah, sehingga sebagian ulama mengatakan, "Wa qad istahsana ba'duhum al-isytighal bi zikrillahi ta'ala." Sehingga araq sebagian ulama nganggoan, aneh lamun tedoq ndeq niniq jaq, boleh kita menyibukkan diri saat membawa jenazah itu dengan senantiasa mengingat Allah atau zikir kepada Allah Subhanahu. La ilaha illallah jage tebace, solawat jage tebace, maka niki boleh-boleh saja. Kemudian selanjutnya, ndaq saq lupaq laun. Ek bahas sekediq masalah wuduq saq baruq sampun teh. Kelebihan fadilah dengan-dengan saq bedowe wuduq saq ndeqman tame waktu sembahyang. Laguq saq bahas sekediq mangkin perkare saq nyembatalan wuduq. Salah sopoq perkare saq nyembatalan wuduq tesebut dalam Al-Qur'an mengatakan, "Au lamastumun nisa." Dengan nine kance dengan mame besentuhan. Maraq niki kan tiang pelungguh mbe Syafi'i. Besentuhan kulit dengan nine dengan mame. Batal wuduq pertama dengan catatan dia bersentuhan tanpa menggunakan hail, penghalang. Kemudian bukan mahramnya, dan yang ketiga adalah sudah sama-sama baligh. Masih ingat ciri-ciri dengan baligh? Pire ciri-ciri dengan baligh? Lupaq atau masih ingat? Pire ciri-ciri dengan baleq saq tao bejawab kanggo moleq bejulu? Nunasan, pire ciri-ciri dengan baleq? Aneh. Lupaq de. Pelungguh sampun baleq. Wah, keliwatan rasene. Ciri-ciri dengan baleq tesebut eleq beberapa kitab. Ndaq saq maraq bijem leq bale. Pire ciri-ciri dengan baleq? Anak-anak, ape unin bejawab? Anu bapaq unin, napi? Girang nelpon jok kokoh unin. Atau saq kedue, lalot midang unin. Oh, yang dimaksud dengan baleq di sini, ndeq nape baleq saq wah bedoe mantan telu empat. Ndeq nape baleq saq lalo midang. Maksud baleq di sini niki adalah lamun wah tebaleq unin teparan laun, maka kanak niki wah bakat siq hukum. Wajib sembahyang, wajib puase, lamun wah baleq. Baleq secara agama. Mana ciri-cirinya? Pertama, ciri-ciri orang baleq adalah berumur 15 tahun, baik bagi laki-laki ataupun baik dia sudah haid atau tidak haid, baik dia sudah mimpi basah atau tidak mimpi basah, laguq lamun wah berumur 15 tahun jaq, berarti dia sudah baleq. Wajib sembahyang, wajib puase, zakat, dan lain sebagainya. Baru saq kedue, ciri-ciri orang baleq selanjutnya niki adalah keluar darah haid khusus orang laki-laki. Aneh, aneh, aneh. Ya kete sembaruq ye ngandot maupun ndeq sebener dia. Araq dengan mame haid. Angkaq kelaeq-laeq ngaji tumbek dait dengan mame haid kecuali leq niki mangkin. Keluar darah haid bagi siapa? Khusus bagi perempuan. Leman umur pire? Min tis'i sinina. Leman umur 9 taun. Jarin bije jarim saq nine, ibu-ibu, bapak-bapak, timaq jaq masih SD, timaq jaq masih sanawiyah, nanen umur 9 10 taun, lamun wah sugul darah haid, berarti dia sudah dianggap, berarti bijen pelungguh saq umur 9 10 taun baruq niki wajib sembahyang, zakat, puasa, dan lain sebagainya. Lamun ndeq gaweq, maka bijen tiang pelungguh niki berdosa. Baliknya bukan faktor umur 9 taun, tapi baliknya adalah karena keluar darah haid. Paham de mangkin? Baru yang ketiga, ciri-ciri orang baleq selanjutnya niki adalah mimpi basah atau mimpi kering? Mimpi basah. Ya, istilah tiang pelungguh de kan. Kenaq jaq niki laguq araq kurangan. Istilah dengan toaq laeq mimpi basah basen, berarti araq aran mimpi kering menujaq unik dia. Oh, fikih menyebut dengan istilah ihtilam. Napi istilah? Nu, napi? Ni, bije jari saq mondok. Ihtilam. Napi kenen ihtilam niki? Khurujul maniyyi yaqazatan au nauman. Keluarnya, maaf, niki adalah fikih, keluarnya sperma atau keluarnya air mani, baik dalam keadaan tidur, mimpi yang tadi, ataupun dalam keadaan sadar. Ndeq nape pas tedem doang sebener, nyangken dalam keadaan sadar maraq niki. Maaf-maaflah, umur bije umpame 10, 11 taun. Laguq umpame serioq napi jagelah, mungkin serioq aurat dan lain sebagainya, timbul syahwat sehingga keluar air mani dalam keadaan terbangun sadar maraq niki, maka tetap dia sudah dianggap baleq. Atau maraq baruq dalam mimpi umpamene, bije jarim demen laloq boye film India. Ternyate ngepen eleq artis India saq jari balunu. Sehingga saking rindunya dia dengan bebalu India, datanglah bebalu itu dalam mimpi. Mun penyanyi terusan kene ku cekuk-cekuk tehi jage unin. Mimpin umpamen kance balu saq baruq, maap-maap, lemaq aru makan-makan meleng, mubasaq terusan. Umur 10 taun bijem saq baruq, lamun mimpi, maka tetap dia sudah dianggap, berembe mangkin, nggih. Araq bijem leq bale, nanen umur 11 taun. Muq terus, ye girang boye film Tusela. Ye girang boye film Mak Lampir, serem-serem biasen boye. Muq ternyate tengah malem ngimpi din tepaleq siq pocong, muq sugul penen, baleq nape ndeq? Hah? Baleq nape ndeq? Kembe ndeq baleq? Hah? No, penen sugul ketakutan tepaleq. Ndeq baleq tie jaq. Saq baruq niki adalah spermanya yang keluar. Selesai. Nikilah ciri-ciri dengan saq baruq. Ciri-ciri dengan baleq, lamun besentuhan laun batal wuduq. Laguq izin nganjeng seberaq nggih. Panggel jaq tokol idam tiang. Empure tiang seberaq. Sehingga saraq yaq contohan jaq mangkin ye muq izin. Empure ketua. Araq perkare mangkin, masalah saq nyembatalan wuduq. Araq tiang pelungguh kancet besentuhan, ndeq batal wuduq. Araq nape ndeq? Sai nu? Batal wuduq besentuhan kance pisaq. Pisaq batal ape ndeq? Batal wuduq besentuhan kance mentoaq. Mentoaq. Batal wuduq besentuhan kance papum. Bibim. Batal ape ndeq? Bareh serminan. Batal wuduq besentuhan kance bebalu. Ah, laeq wah batal tie jaq. Araq kancet besentuhan, ndeq batal wuduq. Sai niki? Pertame tesebut eleq pekih dengan istilah mahram bin nikah. Saq kedue teparan aran mahram bir rodoah, dan yang ketiga disebut dengan istilah mahram bin nasab. Mbe kenen mahram bin nikah? Mahram yang tiang pelungguh peroleh lewat akad pernikahan. Sai niki? Mertua wa ma a'laha. Mentoaq mujuk atas. Mangkin kance si A ndeq batal wuduq. Laguq wah saq merariq kance bijen, payu. Ah, maaf. Kance si A umpamen batal wuduq besentuhan, kan? Laguq gare-gare merariq kance si A, anak nisiq si A niki engkah batal wuduq besentuhan. Sai niki baruq? Mentoaq mujuk atas. Mbe kenen juk atas? Dengan toaq siq mentoaq, papuq, baloq siq mentoaq. Berembe lamun mentoaq ojok bawaq, batal ape ndeq? Mbe kenen mentoaq ojok bawaq, anak siq mentoaq, batal ape ndeq? Napi basen? Anak mentoaq, napi basen? Ipar, batal ape ndeq? Kanggot merariq kance ipar? Kanggot pemadu ipar? Ndeqn bau. Ipar nu due besemeton ndeqn bau tepemadu. Jarin, berembe mangkin pirangan? Sekali lagi, saq kancen ndeq batal, mentoaq ojok atas. Ojok bawaq batal, ipar. Berembe lamun mentoaq ojok kiri kanan, ojok samping? Sai niki? Semeton siq mentoaq, batal ape ndeq? Napi basem semeton siq mentoaq teh? Napi? Mentoaq bewe atau mentoaq lolo? Mentoaq bewe istilah kan? Batal ape ndeq? Batal. Mentoaq bewe nu batal. Bewe wah aran silaq batal. Jari saq baruq kancen ndeq batal. Baruq yang kedua dinamakan dengan istilah mahram birrodoah. Napi kenen mahram birrodoah? Mahram yang tiang pelungguh peroleh lewat susuan. Maaf, maaf. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bulan kemarin tiang pelungguh merayakan maulid beliau, beliau sendiri memiliki saudara susu. Berembe model saudara susuan niki, iniq dengan-dengan toaq laeq, papuq-papuq tiang. Lamun araq kanak koceq tebilin mate siq inaqn, ndeqman belian susu-susu saq eleq anu niki kan? Hatta jual-jual niki, iniq tesodoq entan laeq. Nah, niki teparan aran saudara susuan. Mun base jaman, saudara susuan niki adalah kanak koceq lain dengan toaq laguq bareng taon mimiq. Napi base mimiq lete? Hah? Nyusu. Napi base alus nah? Tiang? Tiang, Bapak? Mimiq base alus nah nggih. Jarin sekali lagi, saq aran saudara susuan, araq kanak koceq, lain dengan toaq laguq bareng taon mimiq. Niki ie aran saudara susuan, maka saudara susuan itu tidak membatalkan wudu. Ndaq saq maraq leq bale laguq tu, lauq bale ni laun siq daye taun beketuan. Munasan Tuan Guru, nggih. Araq leq bale unin, berembe bentuk kejadian. Anak kance amaq bareng taun nyusu unin. Bau teparan aran saudara susuan? Ndeqn bau nu jaq bapaq. Kembeq nu baok sekeq. Saq baruq niki kanak koceq lain dengan toaq, ndeqn sewah baok jaq dia. Nah, nikilah teparan aran saudara susuan. Baru yang terakhir, araq teparan aran mahram bin nasab. Mangkin de pirengan, apakah batal wuduq kance inaq sai mapen ndeq? Mangkin de pirengan bareng-bareng. Sambe kenen mahram bin nasab, mahram yang tiang pelungguh peroleh lewat darah keturunan. Siapakah itu? Pirengan diri kita masing-masing. Siapakah dia? Kedua orang tua kita ke atas. Pap inaq amaq, papuq baloq jok atas, ndeqn batal. Sekeq. Kemudian ojok bawaq, mbe kenen ojok bawah? Bije. Bije, bawaq siq bije, bai atau wai base? Bai. Bije, bai, bawaq siq bai? Baloq. Ndeqn baloq nu saq anu-anu aran baloq, Jawa kenu. Bije, bai, baloq, bawaq baloq, embiq atau empiq? Embiq, bawaq embiq? Napi? Teteki. Keletiq. Bije, bai, baloq, embiq, telekiq, toker, goner. Napi malik? Toker, goner, jengker, napi jage aran. Terserahlah. Yang jelas ojok bawah tidak batal. Atas bawah tidak batal saq baruq. Kemudian kance ndeq batal selanjutnya adalah kiri kanan, samping. Siapakah itu? Semeton te. Laguq ite leq Lombok kan kepenoq istilah. Silaq, araq aran semeton kandung, araq aran semeton seibu, araq aran semeton sebapaq, bahkan araq aran semeton seangkat, araq aran semeton teketeh jage endah. Bahkan araq istilah tiang pelungguh kene semeton pendait. Araq nape ndeq? Araq nenggih. Batal wuduq besentuhan kance semeton pendait? Batal ape ndeq? Mbe aran semeton pendait leq tibu sisuq? Angkaq. Saq aran semeton pendait niki, musim ujan, araq kanak eleh leq reban, muq ie medait nggih. Ie aran semeton pendait? Mbe menu aran semeton pendait? Ha, coba inaq tuan. Ha. Mbe mik, ha? Mbe mik? Ha. Mbe coba inaq tuan. Mangkin tejelasan, apakah saq aran semeton pedait nu bareng taun tarem ape ndeq? Ha, mangkin pelungguh. Ha, coba pelunasan, mbe aran semeton. Ha, coba tunas sekeq. Silaq, mauq de pahale mangkin jari con. Mbe aran semeton pedait? Angkaq demak kemik tie. Kembe? Oh, inaqne lain, amaqne lain. Ah, ie kenang ketie angkaq, ya. Araq idap ketau base tibu sisuq isiq pelungguh, ya. Oh, berarti insyaallah pade pemahaman, nggih. Kenaq saq baruq niki. Lamun tiang kami di Lokon niki, saq aran semeton pendait jari contoh. Lamun balagoh teparan aran takribuhu ilal fahmi. Ie parap tegelemit langsung menintan, nah, tuan. Aran semeton pendait maraq niki. Umpame mangkin inaq kangkung saq baruq lah. Inaq kangkung merariq kance amaq kangkung. Jari contoh ndeq jelap paham. Inaq kangkung kance amaq kangkung merariq, merariq bulan corona sawi, ndaraq yan poroq, ndaraq yan poroq, akhirnya mauq bije sekeq. Lahirlah, wan saq mauq bije, maap-maap, beseang. Mangkin satu sisi, inaq pentol kance amaq pentol merariq. Mauq bije sekeq beseang. Pade-pade, oilah, sere jari balu nganak sekeq, sere tebel kincuan, sere tebel pupuran. Mangkin apa yang terjadi? Balek mangkin amaq pentol, balek jok amaq kang, Pacuan te. Masa nama kangkung lain bale. Angkaq nyangke tem sebenarnya ngandot mah pendeq. Ini kayak amaq pentol bale juga amaq kangkung deh. Berarti jeruk minum jeruk deh. Mangkin jari contoh, amaq pentol bale juk inaq kang, pada-pada bedoe bije. Berarti inaq kangkung jauq batin kangkung, amaq pentol jauq batin, pada-pada jauq bati. Berarti secara hukum pekih ne, dengan toaq kance dengan toaq kanggon merariq, anak kance anak suatu saat mun wah pada beleq kanggon semeton pendait kanak saq due baruq. Batal apa ndeq jari? Batal. Semeton sambe kance ndeq batal wuduq tiang pelungguh, semeton saq telu. Semeton kandung, semeton seibu, semeton sebapaq, wah jam 3 lebih 3 menit. Oh, masih nuwun deh. Nggih, tutup bahasan sekediq. Ampure. Apa tengkah baruq? Tiang? Oh, semeton saq kance ndeq batal wudun saq telu. Semeton kandung, semeton seibu kance semeton. Napi kene semeton kandung? Bareng inaq, bareng amaq, selesai. Semeton seibu. Bareng inaq lain, inin maraq niki kan? Inin, batal apa ndeq wudun? Tidak. Kemudian semeton sebapaq. Mbe kene semeton sebapaq? Hah? Pada amaq lain, inin maraq niki? Saq madu-madu nu. Tuan Guru Abdul Hayyi sampun hadir leq niki. Niki madun masih beliau, madu asli, madu murni. Niki sampuk tiang. Tuan Guru Haji Abdul Karim Ar-Rafi'i niki anak pisaq tiang, Gawah Malang. Niki taoq gawah saq Malang nu dia. Ha, iya aran Gawah Malang. Semeton seibu sebapaq baru niki pun tidak membatalkan. Baru selanjutnya, pirangan de mangkin. Kiri kanan, bawaq atas sampun, selanjut kance ndeq batal adalah anak isiq semeton. Napi base? Anak semeton. Pisaq, masa pisaq nah tuah. Anak semeton, napi base tipu sisuq? Ya. Anak semeton, nggih. Oh, duan kan? Mun base gubuk lain, duan atau ruan bahase ndeq. Keponakan telah. Batal apa ndeq? Tidak. Baru yang terakhir kance ndeq batal adalah semeton isiq dengan toaq. Napi base? Hah? Inaq maupun amaq laguq mangkin. Tiang pelungguh saq eleq Lombok, biase bempoh kene inaq amaq sai ojok sopoq dengan, biasanya disebabkan lewat dua jalur. Dua jalur biase. Bempoh kene bibiq paman ojok sopoq dengan, biasanya disebabkan karena dua jalur. Pertama, tiang pelungguh bempoh kene bibiq maupun paman ojok sopoq dengan laguq pete aiq juluq. Ampure dia. Bismillah. Izin sekediq. Oh, kan? Ndeq ngandot? Nah, betengkah baru. Bempoh tiang pelungguh kene bibiq maupun paman ojok sopoq dengan, pertama, disebabkan karena orang tersebut besemeton kance dengan toaq. Kena napa ndeq? Atau saq kedue, tiang pelungguh bempoh kene bibiq maupun paman ojok sopoq dengan disebabkan karena orang tersebut nikah kance semeton dengan toaq. Kena? Kena apa ndeq? Contoh, tiang jadi contoh mangkin. Bareh ye mujuk pelungguh-pelungguh, siap-siap jadi contoh, ha? Ha. Tak ada lile-lile bareh. Tiang jadi contoh mangkin. Dengan toaq ke, inaq ke, bedoe inaq apa ndeq? Ndaq kene ndeq mase ke bere-bere geri leq atas tiang. Inaq umpamen mangkin, bedoen semeton nine aran Ganah, bedoen semeton mame aran Gaye. Berenyok lo bale. Semeton, nggih, atau Allahyarham Tuan Guru Abdullah Hasan Basri, dekal kenal de, napi aran? Dekat beliau dulu sama almarhum ayahanda. Niki lokon asal laguq pindah juk pinggir ate laeq. Niki kakaq siq inaq tiang, Tuan Guru Abdullah Hasan Basri. Lokon asal kan? Nggih. Mungkin araq kancen bareng kelas, bareng ngaji leq niki. Niki dengan toaq tiang. Nah, mangkin jari contoh. Inaq semeton nine aran Ganah, saq mame aran Gayek. Gayek merariq kance Atun. Atun tu, ndeqn Atun ti. Berarti tiang mangkin due inaq kake. Ojok Ganah bempoh kene inaq kake Ganah, ojok Atun bempoh kene inaq kake. Kenaq ape ndeq? Kenaq nendi? Pertanyaan mangkin, batalkah wuduq tiang besentuhan kance inaq kake Ganah dait inaq kake Atun? Batal ape ndeq? Pacu. Batal ape ndeq? Inaq kake ke kan? Aneh. Batal ape ndeq? Ibu-ibu nunasan, batal ape ndeq? Ndeq. Bapak-bapak, batal ape ndeq? Ndeq doang. Wah, sepakat ya? Angkaq inaq sai base silaq. No, araq jawaban sekeq. Napi base ketua? Batal juk inaq Atun. Nah. Gayek, ya wah keruan mamen Gayek ya dengan. Silaq batal ape ndeq? No. Oh, jawaban yang benar, araq kancen batal, araq kancen ndeq. Sampe kancen batal. Atun, timaq jaq bempoh kene inaq kake, tapi tetep membatalkan muk besentuhan. Ojok Ganah batal ape ndeq? Ndeq. Niki jaq jalur nasab. Paham de mangkin? Paham ape ndeq? Araq jari contoh doang, mungkin yakin tam paham. Mangkin hai jari contoh. Ketuan Masar. Pelungguh jari contoh, ketuan. Ayo, pelungguh. YouTuber, YouTuber jari contoh. Silakan dah, pelungguh. Hai. Ha, pelungguh madiq. Wah, sampun merariq? Ah, maru merariq menujaq ya. Nah, iye lelah pete dia. Silaq, silaq, silaq. Mudah, iye muk pete sandeman-man merariq niki. Demak ke mik. Nah. Mik, mik, mik. Niki mik. Doean mangkin mudahan aru dateng jodoh. Ah, kepenoq masyarakat kene amin. Nah, sampun araq calon? Oh, ndeqman. Mudahan mauq tekican calon saq solehah nggih. Amin ya rabbal alamin. Nah, mangkin pelungguh insyaallah mauq bareng-bareng pahale dia. Nah, pelungguh mangkin dengan toaq de. Semeton dengan toaq saq nine araq? Sai aran? Hah? Bapak Tuan Guru Haji Nasrullah, S.Pd.I. Oh. Hambe aran menu. Oh, niki semeton ibu pelungguh atau semeton bapak de? Semeton ibu. Oke. Semeton ibu. Kemudian semeton ibu saq nine sai aran? Inaq Kakak Tini. Hai? Inaq Kakak Tini. Inaq Kakak Tini. Mbe aran menu? Mbe Inaq Kakak Tini? Mbe? Masa neq mame angkat tangan Inaq Kakak? Oh, mudahan sehat. Doean. Beliau sehat, Inaq Said sesekeq masih sehat. Araq saq lain taoq biase ngaji jari contoh. Mbe Inaq Said? Wah, mati uni dia. Ha, mangkin Inaq Kakak Tini kance Ketuan Haji Nasrullah. Due kan? Mangkin beliau. Beliau. Hai kancen merariq? Ketuan. Sebut wah aran. Jari contoh mangkin. Insyaallah jari pahale bareng-bareng. Bibi Fitri. Hai? Sai Fitri nih. Sai Fitri. Saq sekeq aran Tini, sesekeq aran Fitri. Mun berayem sai aran? Ndeq sebut, rahasia di antara kita. Pertanyaan mangkin, beliau, hai jaq pasengan pelungguh tadi. Hai aran pelungguh. Masya Allah, Saiful Anwar, kesolah aran. Saiful Anwar, Saif berarti pedang, Anwar berarti cahaya. Mu aruan tan kadu pedang dia. Mik kenang ke mik, ndeq lain-lain pikiran. Mik, mik. Aruan tan kadu mik, dia yang kadu mangkin dia. Lain-lain doang ibu-ibu ni kan. Sat Saiful Anwar. Mangkin pelungguh kan due inaq sai de kan, untuk sementare saya sebut. Ojok Ibunda Fitri, bempoh kene saiq Fitri atau inaq kake Fitri. Kemudian ojok saq sekeq saiq Tini, bempoh kene saiq Tini atau bibiq Tini. Pertanyaan, batalkah wuduq pelungguh bersentuhan kance inaq kakem saq due? Pelungguh bejawab. Sai saq tao bejawab, kanggo merariq, aneh. Ha. Sai, batal ape ndeq? Kalau ke Bibi Fitri, batal. Tapi kalau ke inaq kakak Tini, tidak batal. Berarti kanggo merariq mangkin? Alhamdulillahirabbil alamin. Langsung tepuk tangan, bijanya. Ah, terima kasih banyak. No. Berarti selesai wah mangkin kan? No, maraq isiq saq baruq. Berarti inaq amaq saiq yang dimaksud dalam pekih yang tidak membatalkan wudu itu adalah inaq amaq saiq yang tiang pelungguh peroleh lewat darah keturunan, bukan inaq amaq saiq yang tiang pelungguh peroleh lewat pernikahan. Paham de mangkin? Ulang coba leman awal. Pire ciri-ciri dengan baligh kone? Empat atau lime? Telu. Mbe saq telu one? Mimpi basah lah, langsung nenget mimpi basah saq kocek nu dia. Keren, keren, keren. Pokok naraq ye nenget lah ane. Sampun mimpi basah? Ah, lemah beleqan. Mimpi basah leman umur 9 taun jok atas. Terus saq kedue, haid bagi perempuan 9 tahun ojok atas, kemudian yang terakhir adalah berumur 15. Iki ciri-ciri dengan baligh apabila besentuhan. Laguq araq kance besentuhan ndeq batal wuduq tone. Araq nape ndeq? Disebut dengan tiga mahram. Pertama, mahram bin nikah. Terus yang kedua, mahram saudara susuan. Nah, disebut dengan istilah mahram bir rodoah. Baru yang ketiga, mahram bin nasab. Mahram yang diperoleh dawat keturunan saq baruq niki. Haya neq lewat pernikahan, sai kance ndeq batal? Mentoaq ojok embe? Ojok atas. Berembe lamun mentoaq ojok kiri kanan? Mentoaq ojok bawaq? Batal. Mahram bir rodoah batal ape ndeq? Aneh angkaq. Ndeq. Kemudian yang terakhir mahram bin nasab. Sampe kance ndeq batal oneq leq nasab? Hah? Dengan toaq ojok atas. Kemudian dengan toaq ojok bije, bai, baloq, dan seterusnya. Kemudian kiri kanan, sai kance ndeq batal? Semeton sampe? Semeton biwi. Semeton kandung, semeton seibu kance semeton sebapaq, baru yang terakhir puruqnya. Cabang noneq due, yaitu anak isiq semeton teh kance hai terakhir. Semeton isiq dengan toaq. Niki perlu pahamin bareng-bareng. Kemudian tiang sangat bersyukur tadi di awal pertemuan niki tiang pelungguh de didatangi oleh Asy-Syaikh Al-Habib Muhsin bin Muhammad Al-Attas sekalian beliau. Niki luar biase. Jari tiang waktu niki nyangke dateng Habib Ahmad Al-Habsyi sempat datang di sini. Mangkin tiang pelungguh sampun didatangi juga oleh keturunan daripada Nabi besar kita, yakni Nabi Muhammad. Beliau mengingatkan kita, ini sebagai penutup ya, ampure. Niki sebagai penutup. Tiang pelungguh wajib bersyukur jok beliau. YouTuber yang ada niki merupakan dakwah juga, menyebarkan ajaran agama Islam. Jarin beliau undang para masyaikh, undang para habaib ojok gobok gempeng tiang pelungguh. Mengingatkan kita kepada ucapan ulama yang mengatakan, "Ittisalul insani bil ulama'i fihi syarafun fid dunya wa syarafun fil akhirah. Syarafun fid dunya bil intisabi ilaihim, wa syarafun fil akhirati annahu yuhsyaru yaumal qiyamati ma'ahum. Basen ulama, ittisalul insan bil ulama. Ada ikatan, ada hubungan manusia dengan para alim ulama. Tiang pelungguh menyambung diri dengan para asatiz, menyambung diri dengan para tuan guru, menyambung diri dengan para habaib yang ada. Dengan cara bagaimana? Dengan belajar kepada beliau, dengan bermusafahah kepada beliau, dengan mendekat kepada beliau. Maka hubungan yang demikian tadi itu, kata ulama, adalah fihi syarafun fid dunya. Itu memiliki kemuliaan di atas dunia. Jari entat-entat saq genem bedait kance para alim ulama, niki merupakan kemuliaan bagi tiang pelungguh di atas dunia. Selebihnya nanti, kata ulama, adalah kelak di hari kiamat, manusia yang memiliki ikatan, yang memiliki hubungan dengan para alim ulama, kelak di akhirat dia akan dibangkitkan dengan para alim ulama. Pelungguh mangkin wajib doa kaq tuan de saq sehat. Amin. Silaq mangkin beliau yang melanjutkan majelis niki, beliau undang para asatiz, beliau undang para tuan guru untuk hadir di tempat niki, maka mudah-mudahanlah tempat yang barokah ini, yang dulunya dibangun, didirikan oleh guru kita, Tuan Guru Haji Ahmad Rifai, mudah-mudahan senantiasa beliau di alam sana dengan istimrar, dengan berlanjutnya majelis niki, mudah-mudahan Allah angkat derajat beliau. Amin. Mudahan kubur beliau dijadikan sebagai taman-taman surga. Amin. Dan mudah-mudahan kelak di hari kiamat kita dapat berkumpul dengan guru-guru kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Baca Fatihah yang terakhir. Kita niatkan jok dengan, jok keluarga saq sampun bebilinan. Nine mame papuq baloq saq sampun bebilinan, guru-guru tiang pelungguh saq sampun bebilinan. Kemudian yang berjasa di pembangunan majelis, pembangunan madrasah, pembangunan aula tiang pelungguh. Mudah-mudahan senantiasa diberikan ganjaran balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi, mudah-mudahan kelak kita meninggalkan dunia yang fana ini dalam keadaan beriman, dan mudah-mudahan kita berjumpa di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya rabbal alamin. Bisirri asraril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Nggih, kurang lebih sekali lagi tiang mohon maaf. Mungkin hanya ini yang dapat tiang sampaikan. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.